Jam 2.49. Badai baru lewat Sabu. Sana. Pegang hatinya. Ada masuk kan? Dan di kamar itu plafon kalau jatuh nanti. Saudara-saudara di seluruh Indonesia, mohon dukungan doa bagi masyarakat NTT. Saat ini saya posisi di Saburai Jua. Inilah angin badai yang melanda Saburai Jua. Saya posisi berada di Kecamatan Sabu Barat, Kabupaten Saburai Jua, Provinsi Nusa Tenggara Timur, NTT. Inilah dia saudara di posisi di Napai Sabu, Kecamatan Sabu Barat. Situasi saat ini puncaknya badai. Ini salah satu alat renang yang terdampar dari laut dan terdampar di pantai sebelum angin keluar yang besar tadi kami amankan. Ini tidak tahu dari kapal mana dia berasal. Saya ambil gambarnya dari dalam rumah, tidak bisa keluar karena anginnya terlalu kencang dan takut juga kamera HP-nya basah. Ini hujan, butiran hujannya karena dia berasap kayak awan, kayak asap kebakaran. Oleh karena tiupan angin yang begitu dahsyat,
inilah pohon-pohon kelapa. Tuhan tolong, Tuhan Yesus. Hancur-hancur saudara. Kami begitu ketakutan teman-teman semua, mohon doa semua. Seng-seng semua sudah pada terangkat semua teman-teman. Ini kondisi di perumahan Dinas Bandar Udara Ternamu Sabu. Sekali lagi kami mohon doa semua dari teman-teman semua. Hujan badai yang begitu mengerikan sekali Bapak Ibu teman-teman. Ini kondisi saat sekarang ini saya ngambil langsung dari kamar, dari rumah saya. Sekali lagi teman-teman semua kami mohon doa untuk kami semua yang ada di Kabupaten Sabu Rejua di Nusa Tenggara Timur.